Yɛs, fambul dɛm. Aw una de du? Ɔltin. Yɛ. A no se di NATCOM dɔn put bɔku bɔku, aw dɛn kɔl am sɛf? Percentage increase into almost everything from SIM card to the data for the internet, ɔltin dɛn dɔn inkris di prays, bɔt dat nɔ go stɔp wi. Dat nɔ fɔ stɔp una. Bikɔs knowledge na pawa. Wetin dɛn de du so naw, na fɔ stɔp una. Mek una nɔ gɛt access to information. And without information, una nɔ go no exactly aw dɛn pipul ya, aw dɛn de actually destroy wi kɔntri. Tide, fambul dɛm, na shɔt wan nɔmɔ. A prɔmis a nɔ go bi lɔng. A jɔs kam tɔk to wi First Lady. A kam tɔk to wi First Lady. Yɛs, so Mama Kasada Kitchen, aw yu du, darling? A de kam tɔk to di First Lady. A bin prɔmis se a bin gɛt sɔmtin fɔ tɔk we a go kɔnfɛs about the infidelity of a husband. Yu no, we i tek in girlfriend, i kɛr am go na vice president ɔfis, i go gi am jɔb de. Bɔt lɛ wi si aw i de go, de go. A gɛt ɔda issues dɛm fɔs we a wan tɔk bɔt kwik. If a gɛt tɛm, a go tɔk on dat. If a nɔ gɛt tɛm naw, bɔt a ɔlrɛdi dɔn tɛl di uman. Di uman, i no se mi no. Mi ɛn in dɔn converse, a dɔn tɛl am se mek i resign frɔm in pozishɔn. A gi am te nɛks wik i fɔ resign. I fɔ resign frɔm da in pozishɔn de we i ol na vice president in ɔfis, ɛn i fɔ prɔmis se i nɔ go ɛva go nia ɛni gɔvmɛnt bildin egen. Yu no, so na dan de. Bɔt mek wi jɔs gi lɛk 3 mɔ minit, mek fambul dɛm kam. A no se naw di data biznɛs, di intanɛt biznɛs, nɔto ɔlman kin wan kam so, yu no. So, yu no, wi gɛt fɔ tɔk on dis vɛri kwik. Bɔt Mrs. Fatima Bio, if yu de wach mi, if yu de lisin rayt naw, na tri tin dɛn a kam tɔk to yu abawt. Dɛn di nɔmba 4 go bi yu man, yu ɔzban in infidelity, in bambut biznɛs. Bɔt if wi nɔ gɛt tɛm, bikɔs a nɔ wan skip di 15 minit we a prɔmis pipul dɛm. If wi nɔ gɛt tɛm, a go mek anɔda audio we a go tɔk on dat. Ɛn insay dis tri tin, a ivin gɛt mɛsej egen fɔ di Anti-Corruption Commissioner. A gɛt mɛsej fɔ di Attorney General and Minister of Justice, we na Mohamed Lamin Tarawally Bah so, MLT. A gɛt mɛsej fɔ am, fɔ Gilp in dis in kes ya. So as a bin prɔmis una, Mrs. Fatima Bio, yu na First Lady to wi prɛsidɛnt, nɔto so? Yu na First Lady to wi prɛsidɛnt. I rɔng on all front, Mama First Lady. I vɛri rɔng, i vɛri unethical, it is very dangerous fɔ mek yu as First Lady, fɔ mek yu, a rayt wetin a wan tɔk, bikɔs a go jɔs mek am shɔt tide. A gɛt bulɛt pɔynt dɛm. I vɛri destructive ɛn i vɛri bad fɔ yu as First Lady mek yu de atɛnd cabinet meetings. It is wrong. Wi nɔ apɔynt yu. Yu nɔ gɛt no rol fɔ du na kabinɛt. If I was the director of cabinet secretariat, as yu de nia di kabinɛt domɔt nɔmɔ, a de drɛb yu kɔmɔt de. Seriously, sɔntɛm na dat de mek una ɔl, especially yu, Fatima, na dat de mek yu tawa to yu ɔzban se dɛn nɔ fɔ gi mi mi apɔyntmɛnt, dɛn nɔ fɔ gi mi di apɔyntmɛnt na State House. But, and I was so happy that di wan we una gi mi, a resist, a rijɛkt am. Ɛn bikɔs yu no se a nɔ fɔ bin de ɛnkɔrej dɛn rɔbish ya. Yu go na kabinɛt mitin, yu go dimand se ɛvri minista, ɛvri minista fɔ kɔntribyut 500 million leones towards the campaign. bɛnifit ɛn salari put togɛda, no minista nɔ de we de gɛt. Oke, David Sengeh de gɛt above $7,000, we na 70 million. Ivin at dat, na bikɔs in DSTI pozishɔn as Chief Innovation Officer and that of cabinet minister, we na in senior cabinet position, in charge of tertiary, sorry, basic education, we na in virtually President Bio gi di bɔjɛt fɔ dil wit di free quality education. Na in nɔmɔ we in salari de arawnd dat, salary and benefit de arawnd $7,000. No cabinet minister nɔ de we de tɛl mi se i de tek 50 million go om as in pe afta ɔl deduction. Yet yu go as Mama First Lady, yu go tɛl pipul, yu go tɛl ministas dɛn. Wetin, udat kɛr yu go na cabinet? Yu go tɛl pipul dɛn na cabinet se ɛvri dam minista we na wi mɔni dɛn de tek pe dɛn fɔ gi 500 million leones. Yu de wich ɔ wetin, Mama First Lady? What is wrong with you? Ɔmɛni pikin dɛn de na Cottage Hospital we nɔ gɛt drɔgs? Ɔmɛni pipul dɛn de day from curable diseases, Mama First Lady? Yu go dimand se ɛvri minista fɔ gi 500 million leones. Now, this is my message to the Anti-Corruption Commissioner. If dat contribution go ahead, wi no se i go ahead, a swɛ to mi layf, nɔ travul go ovasi. Bikɔs sɔm of wi, wi de ston yu wit eg. Wi de disgres yu to di international community. Nɔ ɛva travul kam awt of Salone. Ɛn mek shɔ se yu aks Fatima Bio, bikɔs dis we a de tɔk so, a gɛt evidence ɛn a gɛt pruf. I go cabinet. I go tɛl ministas dɛn se ɛvri cabinet minista fɔ pe 500 million. Usay dɛn de pul am? Usay cabinet minista de pul da mɔni de? If nɔto tif i go tif am. If nɔto tif da minista de, de go tif da mɔni de. If nɔto tif da minista de, de go tif da mɔni de. If nɔto wi kɔntri in mɔni. Usay dɛn de pul 500 million leones? Wetin na di equivalent dan de in di leones? Ɔmɛni cabinet ministas dɛn yu ɔzban dɔn aya? Both di wan dɛn we relevant ɛn di wan dɛn we nɔ relevant. Both di wan dɛn we soba ɛn di wan dɛn we nɔ soba. Ɔmɛni cabinet ministas dɛn we yu ɔzban dɔn aya? We yu de go na cabinet mitin, yu de go tɔk se yu nɔ fɔ ivin mas yu fut na cabinet. Bɔt ɛvri tɛm we yu jɔs de go wach nɔmɔ if President Bio de kip uman. Yɛs, i gɛt uman dɛn. Ɛn wan of dɛn de na, tu of dɛn rather, de na senior, senior gɔvmɛnt pozishɔn dɛn. Ɛn di wan, na in dɛn put as consultant na Office of the Vice President. So stɔp. No minista nɔ de pe 500 million. Una go polis. Go polis if yu want. Then the other thing is, Kasada Kitchen, if yu de ya, a go want fɔ mek yu be very, very attentive to this. Bikɔs dis, i gɛt fɔ du wit yu. JMB movement. Fɔ dis New York go. Fɔ dis New York we President Bio ɛn Fatima Bio dɛn go New York fɔ dis UN mitin. Di pipul dɛn we nɔ de wok fɔ Salone gɔvmɛnt, Fatima Bio mek dɛn gi dɛn savis paspɔt. Fatima Bio, yu no se a dɔn gɛt di evidence. You already know that. Ɛn if yu tɔk, a de pul ɔltin na do, names and everything. Copies of ɔl dɛn paspɔt, a de pul am na do. Yu mek savis paspɔt. Savis paspɔt, nɔto pipul dɛn we de wok fɔ wi gɔvmɛnt, nɔto pipul dɛn we de wok fɔ wi civil, nɔto di wan dɛn we dɛn de pe frɔm di consolidated fund, nɔto dɛn rili dizav. Na dɛn dizav fɔ gɛt, na dɛn di lɔ se fɔ gɛt savis paspɔt. Bɔt yu yuz yu influence ɛn yu pawa, yu kɔmand di gay dɛn we de in charge of that, including da big ful man we yu put de, we yu kɔl Professor David Francis, we na di nɔmba wan tribalist na di kɔntri. Yu mek dɛn go mek savis paspɔt fɔ JMB women. Da JMB, da una no di movement we una mek. Julius Maada Bio, whatever it is. Yu mek savis paspɔt. Una go na New York. Bikɔs una wan go sɛt kɔnfyushɔn, bikɔs una si se ɔpozishɔn pipul dɛn gɛt fɔ protɛst, una tek una yon dɛn, go de in numbers. Fɔ go ad to di gang. Fɔ go bit ɔp pipul lɛk Kasada Kitchen and others. Yɛs, na dɛn pipul dɛn de, na dɛn pe fɔ dɛn yon tikɛt. Na dɛn bay dɛn yon tikɛt. Sɔm of dɛm, se 80%, na dɛn bay dɛn yon tikɛt. Di balans 20% of dɛm, na yu frɔm Salone gɔvmɛnt mɔni, na una yuz, una bay tikɛt fɔ dɛm. Dɛn tikɛt dɛn de una bay, dan de dɔn du fɔ sɔlv bɔku prɔblɛm na Salone. Ɔldo di wan dɛn we bay dɛn tikɛt fɔ dɛnsɛf, una ɔl go na New York, using service passport we na a crime. Na yu facilitate di lodging. Na una, dɛn bay dɛn yon ticket, bɔt na una go lodge dɛn. Aw, wetin yu min bay na una go lodge dɛn? Na Salon gɔvmɛnt mɔni na in dɛn yuz fɔ lodge dɛn. Da mɔni de dɔn nɔ du fɔ bil tu skul ɔplayn. Fatima Bio, yu, a nɔ ɔndastand wetin na yu, yu wikɛd. Yu wikɛd. Dɛn afta we di mitin dɔn, as una de rich na Freetown so, una tek ɔl di service passport dɛn na dɛn an dɛn. We dɛn service passport dɛn de? Swɛ to di Al-Quran, swɛ to yu ed we yu de put na grɔn de pre, if wetin a de tɔk so na lay. Yu dɔn confiscate ɔl di service passport dɛn na dɛn an. Yu tek ɛvritin na dɛn an dɛn. Yu ol am. Dis na real corruption, na real abuse and waste of public fund. Mi yon tayp bi anti-corruption commissioner lɛk yu, de jel. A nɔ go luk wetin yu ɔzban de tink. Se na dɛn go sɛn assassin fɔ kil mi. To mi Gɔd. To mi mama in grev bak. This is so bad. Wetin yu du wit di service passport dɛn? Bikɔs yu nɔ go tɛl mi se yu dɔn destroy dɛn passport dɛn de. Yu tek dɛn frɔm di pipul dɛn. Yu gi dɛn wan dɛn nɔ qualify fɔ ol am. Yu mek dɛn gɛt dɛn. Dɛn gɛt American visa. Sɔm pe fɔ dɛnsɛf ticket. Sɔm na yu pe fɔ dɛn ticket using state fund. Yu rich America, lɛk we New York expensive so, una go, una arrange payment, lodging fɔ dɛn. We dɛn kam bak na Salon, yu tek di passport dɛn na dɛn an. If yu no se yu de wok, bikɔs mi bin biliv in yu ɔzban pas aw yu bin biliv in am. That's why I nearly died for him. If i bin dɔn gɛt di rayt pipul dɛn at the right place, dɛn de rul di kɔntri di we mɔ dan aw wi bin ɛkspɛkt se, yu no, aw, if mɔ dan wetin Pa Kabbah, late President Kabbah of blessed memory, aw i bin de rul di kɔntri. Yu no, una nɔ fɔ bin nid fɔ de yuz thuggery. Na una wɔks fɔ de spik fɔ una. Bɔt ɔl di wan dɛn we fɔ du di wok, una drɛb dɛn kɔmɔt. Yu kam na Kakatoa, dɛn nɔ de pe yu, yu go sidɔm na cabinet mitin. Yu tek ɔl kayn tin, violate. Yu nɔ sɔpoz, because it's even a treasonous act fɔ lɛ yu de misuse wi passport. Na a treasonous act dan de. Yu dɔn commit treason going by that. So hand over dɛn passport, dɛn service passport dɛn de bak to di relevant authorities dɛn, lɛ dɛn destroy dɛn. Dɛn nɔ fɔ gɛt am. Dɛn di ɔda tin, Fatima Bio, a wan tɔk to yu about is this. Na 5 minit a gɛt. Di Fula community, we dɛn kin se Fulɓe, dɛn gɛt da Fula Progressive Union, di Fula community na di UK. Di Fula community na di UK dɔn disayd fɔ du formal launching, official launching of the organization na di UK. They invited our country's elected vice president, who is a Fula. Yu fil se a nɔ go no bɔt di palava we dɔn fɔdɔm bitwin yu ɛn Vice President Juldeh Jalloh? A no. Yu dɔn go chacha di ples naw. Yu dɔn go mama gbara kes. Yu dɔn insist se na yu fɔ go riprizɛnt di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone na da Fula Union we dɛn de opin. Organization, Progressive Union, aw dɛn kin kɔl am sɛf na England, na England. Na yu fɔ go riprizɛnt. Mama First Lady, yu nɔto Fula uman. I'm married to a Fula. The Fulas are my in-laws. Juldeh is my in-law. Bɔt yu se na yu de go riprizɛnt. Wetin mek yu Fula? Na dat mek a vɛri api in una sikrit mitin we una gɛt, Vice President Juldeh Jalloh se if na yu de go de, i nɔ de mas de. Na lay a de lay? Lɛ yu no se a gɛt mi yay ɛvriwia. A gɛt mi yes ɛvriwia. Ivin insay yu bɛdrum, a gɛt mi yay ɛn mi yes insay de. Juldeh se i nɔ de mas de if yu mas de. Ivin if yu nɔ go fɔ go launch ɔganayzeshɔn, if yu go de, i nɔ de go de bikɔs a no wetin mek yu de go de. Yu nɔ de wok fɔ Salon gɔvmɛnt, bɔt yu ɛkspɛkt dɛn haya plen fɔ yu. 200,000, 300,000 dɔlas we dɔn du fɔ bil 10 gud ɔspitul fɔ ɛvri dam nɔnsɛns trip we una go pan. Na we yu go pan? Wetin yu de go du de? Bikɔs yu wan gri, yu nɔ sabi waka yu wan. Yu nɔ sabi waka yu wan. Yu de waka wit di ol bataliɔn ɔf munafik dɛn. De waka wit di ol bataliɔn ɔf ivul pipul dɛn we nɔ gɛt wan intrɛst ɔf wi kɔntri at at. Na dɛn yu de waka wit. Wetin yu de go du? We Fulaman dɛn gɛt dɛn ɔganayzeshɔn, dɛn wan opin. Na Juldeh Jalloh, even if he was not vice president, i gɛt rayt fɔ go de bikɔs na Fulaman. A mared to di Fula dɛn. A no aw dɛn kɔstɔm de. Sɔm mitin dɛn de, a nɔ de go de. Nɔto bikɔs they are tribalist, but because, yu no, dɛn wan menten dat nit tay, dat nit kɔmyuniti we dɛn se Fula fɔ Fulas. Wetin yu de go du de? Fɔ kɛr go yu gbirmani, fɔ kɛr go Yvonne Chaka Chaka abit insay di ples. Ɛn Dr. Juldeh Jalloh, Vice President, Honorable Vice President, His Excellency, all the excellencies put together, a gi ɔl naw. A de tɛl yu, if Fatima, as yu dɔn raytli tɔk, as yu dɔn vɛks, yu dɔn tɔk. If i mas de, nɔ mas de. If Fatima go de, nɔ go de. Bikɔs wetin yu fɔ sho yusɛf as, wetin yu fɔ sho as kɔnsan, wetin fɔ kɔnsan yu, yu nɔ de sho am. Na Gilpin in mata, na in imaj so. Gilpin in kes dɔn imaj. Usay dis nɔto allegation. It has been founded, you know, beyond reasonable doubt by committees we dɛn dɔn sɛt ɔp na Bank of Salone, by private investigators dɛn of different organizations. Ivin mi yon private investigation, I interviewed over 150 present and past employees, female employees of Rokel Commercial Bank. Dɛn kɔnfɛs, some were crying, telling me that they were sexually assaulted by Ekundayo Walton Gilpin. Yu nɔ se natin towards that. Gilpin was arrested yesterday. If yu, as First Lady, yu rili siriɔs about fighting for the rights of women, na dɛn sityueshɔn ya a fɔ si yu. Nɔto kabinɛt mitin we yu de go tɛl minista dɛn se yu gi dɛn di go-ahead fɔ tif wi mɔni. Bikɔs minista nɔ tɛl mi se na frɔm in pe i de go pul 500 milyɔn. Pas i tif am frɔm wi mɔni. Dɛn yu de butu yu ed, yu se yu de pre to Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar. Yu lɛ Gɔd sɔri fɔ yu, Mrs. Fatima Bio. Yu ɛl wan, a swɛ, i kɔnfam. Nɔto mi de jɔj yu, bɔt wetin yu de du so rayt naw, i nɔ gɛt fɔ bi wɛl wit yu. Yu nɔ fɛt fɔ di uman dɛn we dɛn dɔn sexually assault. Ɛn dis lid mi fɔ mek, bifo a go fɔgɛt, Attorney General and Minister of Justice, MLK, sɔri, MLT. Attorney General Mohammed Lamin, Minister of Justice, di Attorney General, na yu a de tɔk to so. Wetin mek afta we dɛn arɛst Gilpin, yu go na CID go trɛtin di CID bɔs? Yu na Minister of Justice, Attorney General fɔ, a nɔ yuz di F word, for crying out loud. Yu grap, yu bumbu yusɛf frɔm yu ɔfis, yu go na CID, yu go trɛtin di CID bɔs. Yu se Gilpin nɔ fɔ slip insay sɛl. Yu se dɛn nɔ fɔ ivin lɔk Gilpin ɔp. Dɛn fɔ gi am bel immediately. Yu kɔl yusɛf Minister of Justice. Yu kɔl yusɛf Attorney General. Yu kɔl yusɛf mɔtalman. Yu wikɛd. Bɔt fambul dɛn, if una nɔ no, lɛ a tɛl una naw. Una sabi Up Gloucester? Gilpin gɛt wan, Gilpin, na de Gilpin, MLT dɛn, na de dɛn de mit ɔp wit dɛn smɔl smɔl pikin dɛn. Na de dɛn de du dɛn threesome, dɛn foursome wit dɛn pikin dɛn. Mohammed Lamin, yu, Minister of Justice, na yu ɛn Gilpin, na una ɔl de pan da ring de. Na de una de go fala dɛn pikin dɛn. Una de du threesome wit dɛn. Yu no wetin, yu no di os we a de tɔk bɔt. Yu no di os. Yu no ɔl di bɛdrum dɛn. A de una ɔl de go, una go fala pipul pikin dɛn. Bikɔs na a ring, na a klɔb. Na a klɔb una fɔm. President Bio, if yu rili siriɔs about governing wi kɔntri, the likes of this current justice minister, yu fɔ faya am. A wan tɔk bad bad mami wɔd, na mami kɔs na a bin wan kɔs naw. Yu fɔ sak dis man. Yu na man, yu gɛt gal pikin dɛn. Mi na man, a gɛt gal pikin dɛn. A gɛt sista dɛn, na mama bɔn mi. Bɔt di we aw dɛn pipul ya, dɛn de trit wi uman dɛn na wi kɔntri, it is wrong. Yu sidɔm, yu nɔ se natin. Yu wɛf sidɔm, yu nɔ se natin. Rada na fɔ go tɛl minista dɛn fɔ tif. Dɛn we dɛn arɛst di idiɔt Gilpin fɔ lɔk am, fɔ invɛstigɛt am fɔ sexual violence. Di man we de in chaj, di man we de in chaj ɔf wi jɔstis ministri, na in de go na CID, de go trɛtin di CID bɔs. De go tɛl am se i fɔ lɛf am imidiatli, aw na tanish pipul dɛn wan tanish Gilpin imej. Nɔto yu go jɔj dat. Bank gɔvna dɔn pruv am beyond reasonable doubt se there is, you know, a case against da man de fɔ sexual assault. Nɔto yu go sidɔm, yu sidɔm, yu rizin am awt. Yu nɔto competent lɔya. A wɔnda aw yu manej te tide, yu de na di praktis. Sɔm ɔf una, a swɛ, dɛn big ful lɔya dɛnsɛf, we nɔ sabi natin, we na paralegal dɛnsɛf, we na wetman kɔt, if dɛn andul una pan kes, una na mata pɛnsul una de tek, una rɔn afta dɛn bikɔs dɛn go disgres una. So dis mɛsej de go dayrɛktli fɔ di Minister of Justice, MLT. Mohamed Lamin Trawally, na yu a de tɔk bɔt. We una de go na Gloucester wit Gilpin fɔ go fala dɛn pikin dɛn, una de du threesome, foursome. Lɛ i stɔp de. Alaw di lɔ fɔ tek in kɔs. First, it was Auntie Kona we na adviser to president. A ward am off and she stayed off. Bɔt naw na yu dɔn tek ova, de tray fɔ intafia so dat dɛn nɔ go ebul du da gay de natin. A de wɔn una. Yu jɔstis minista, if yu mistek nɛks tɛm fɔ intafia wit dis invɛstigeshɔn, a swɛ di vidio dɛn we yu invɔlv, a swɛ a de rilis dɛn. Da una os na Gloucester. A bin dɔn kip kwayɛt. A bin fil se sɔntɛm afta dɛn dɔn apɔynt yu jɔstis minista, yu go soba ɔp. Bɔt yu nɔ wan soba. Dis wan na rial akt ɔf kɔrɔpshɔn. Francis Ben Kaifala, if yu na man lɛk mi, if yu no se dɛn bɔl dɛn we yu kɛri na rial FIFA bɔl dɛn, dɛn tu bɔl dɛn, if yu rili no se na FIFA standad bɔl dɛn, yu go arɛst di Minister of Justice fɔ wetin? Bikɔs na abyuz i de abyuz in pawa. And abuse of power, dat de ɔtomatikali na an act of corruption. Ɛn yu Fayia Sellu, we na di Inspector General of Police. If yu rili yu na man, di bɔl dɛn we yu gɛt na FIFA standad bɔl dɛn we yu de wɛr insay da drɔs we yu de drɛs. Dat dɛn bɔl dɛn de, dɛn tu dɛn de. If yu no se dɛn strɔng lɛk mi yon, yu fɔ arɛst di Minister of Justice bikɔs wetin i de du so, dɛn kɔl tampering. I de tampa wit di kes. Ɛn dat de na bad bad tin. Una kech dis man ya, aw una kɔl am? LJ in papa. Una lɔk am ɔp. Una se i de tampa wit di kes. Una tek di mayor of Freetown, Aki Sawyer, una arɛst am, una chaj am to kɔt, una se Aki Sawyer de akchuali, wetin i de du? I de intafia in police investigation. I de intafia in police activities. If dɛn tek Gilpin, dɛn arɛst am, kɛr am go CID, di jɔstis minista going na CID fɔ go trɛtin di CID bɔs, dat de also amounts to the same crime we una dɔn chaj di mayor go kɔt fɔ. Bɔt a nɔ no rili. Sierra Leone nɔto kɔntri we ad fɔ rul. Una jɔs bi truthful se una gɛt fɔ day wan de ɛn na Gɔd gɛt fɔ jɔj una. Una tink ɔf una famili, se di gud we una want fɔ una famili, if una want am fɔ ɛvri pikin na di kɔntri, ɛvri household na di kɔntri, Sierra Leone go bi the most beautiful, most governable, most respected country. Di kɔntri tu smɔl ɛn beautiful, bɔt idiot dɛn lɛk una de pwɛl wi kɔntri fɔ wi. They tried to corrupt me. I refused. I lost all my friends in higher places because I stand for the truth. Bɔt wetin a biliv in, a biliv in Allah subhanahu wa ta'ala. Bikɔs in tɔk am in in yon Holy Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Wal asr, by the time. Innal insana lafi khusr. Ɛvri mɔtalman wi de pan lɔsis. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Onli di wan dɛn we straightforward, onli di wan dɛn we righteous, onli di wan dɛn we stand in the right path, na dɛn go ɛva si Jannah. Na dɛn go ɛva ɛnta na Allah subhanahu wa ta'ala in ɛvin. Dan de nɔ bi inɔf fɔ una, fɔ lɛ una ɔndastand se we have a responsibility fɔ gud, fɔ rul wɛl, fɔ mek wi escape the punishment of Jahannam. Anti-Corruption Commissioner, yu fɔ arɛst di Minister of Justice. Bikɔs wetin i de du so na abuse, i abuse in ɔfis. Polis bɔs, if indeed yu min biznɛs, yu fɔ arɛst di Minister of Justice, bikɔs yu arɛst am ɛn chaj am to kɔt, bikɔs na di sem tin we una akyuz Yvonne Aki-Sawyerr, na di sem tin di Minister of Justice dɔn du so. Di sem kraym, no difrɛns nɔ de. In fakt, in yon i wɔs. Bikɔs Aki-Sawyerr, di intafia we i intafia, na simpul kwɛstyɔn i aks. Wetin mek una arɛst dis pɔsin ya, we na mi ɛn in fɔ travul? Una se una gɛt kes agens am, una se dis wan, i dɔn. I nɔ gɛt fɔ du wit sexual assault. But this is a case that has to do with sexual assault. This is a case that has been proven already. There is a contempt case against Gilpin na kɔt for contempt. There is evidence already. Dɛn yu Minister of fucking Justice de go na CID, de go trɛtin di CID bɔs. Yu as Minister of Justice. So pipul dɛn go de wɔnda na wetin mek Gilpin te tide nɔ go jel. Bikɔs na una ɔl sidɔm. Bikɔs una gɛt da una threesome organization. Usay una de go wam wam pipul pikin dɛn. A swɛ, if ɛni ɔf mi pikin dɛn bin invɔlv, a de kɔt una ed dɛn. I nɔ pɔsibul. A go rɔn am. A go rɔn una jel. A swɛ bak. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go tray dat wit ɛni ɔf mi gal pikin dɛn. Una kres. A de go fɔ una, a go fɔ una ancestors dɛn. Dɛn wan dɛn we dɔn day, a de dig dɛn, a dil wit dɛn bak. So na wetin na una prɔblɛm, ba? Wetin na una prɔblɛm? So Fatima Bio, if yu rili siriɔs, ste awt ɔf wi kabinɛt. Wi nɔ apɔynt yu na ɛni pozishɔn. Ste na yu mared os. Aks yu man, bikɔs a dɔn tɛl di ledi se a gi am te nɛks wik fɔ rizayn na vays prɛsidɛnt ɔfis, ɔ ɛls a de disgres am. Bikɔs wetin a gɛt, if a pul am, a swɛ to Gɔd, te i day, i nɔ go ɛva mas in fut na Salon. Ivin usay i kɔmɔt, i go de ayd in fes. So a de wɔn una naw. Fatima Bio, a de wɔn yu. In fact, if a kɔl yu Bayo sɛf, nɔto bad, bikɔs na so dɛn go kɔl yu man na Kenya. Fatima Bio. So mi, a de wɔn yu. Ste awt ɔf wi kabinɛt mitins. Yu nɔto pɔlitishan. Ste om. Bɔt if yu rili wan gɛt a public engagement, a public life, Fala Makta, late Patricia Kabbah, i fɔm Women Sisters Unite. She was fighting very hard. I gɛt a UN resolution in de wit Zainab Bangura dɛn fɔ sexual violence during tin. Bɔt we yu nɔ sabi wi istri, na mek yu kɔmɔt UN, yu kɛr de go bigin tɔk se, a ivin spɔnsɔ, yu no, a resolution na di UN. Yu nɔ ivin de insay di fɔs 10 uman dɛn. In fact, a dɔn rank sɛf, a dɔn calculate from 1803, we a bigin luk at the history of all the top women dɛn. Wach mi buk we dɛn pɔblish na Routledge on the struggle for human rights. Lɛ yu si notable women dɛn. Yu nɔ ivin de insay di fɔs 50 if a de rank uman dɛn na Salon. A swɛ bak. A swɛ bak, Fatima Bio, yu nɔ de insay di fɔs 50. So stay out of wi cabinet. If yu wan du sɔntin we gud, fɛt fɔ di uman dɛn rayt naw we dɛn de sɔfa in silence bikɔs ɔf dis GILPI. Yu ɔzban in cabinet, dɛn gɛt ɔganayzeshɔn bitwin man dɛn we dɛn de gɛt os. Wan ɔf dɛn na Gloucester. Ɛn dis Minister of Justice, na dɛn ɔl de de wit Gilpin. Na de dɛn de fala pipul pikin dɛn. Na de dɛn de fala dɛn. Dɛn de du threesome, foursome, fivesome. Mi nɔ no uskayn mathematics dɔn bɔs pan bolokɔs biznɛs. Uman, mami, dadi biznɛs. Una de du mathematics, foursome, fivesome. Na so una hellfire gɛt fɔ bi 30-some, 50-some. Gɔd go de pɔmp di hellfire fɔ una. I gɛt fɔ de inkris am te una nɔ go ebul no aw una go du. Una go de tɔk se, "A rili wan go bak." Stay out of wi cabinet, Mrs. Fatima Bio. Tɛl yu man in Minister of Justice and Attorney General, mek i kɔmɔt biɛn dis kes we de agens Gilpin. Lɛ dɛn alaw di CID bɔs. Dis current Inspector General of Police, a bin de dawt am, bɔt ɔn dis patikyula tin we i du, we i de mek shɔ se dɛn arɛst da Bola gay, a nɔ no if na in nem Bola Nikul or whatever, fɔ da alleged murder, ɛn naw dis rapist kes we de na kɔt rayt naw, there is a contempt of court, and the Minister of Justice sɔpoz fɔ ste in hands off. Nɔbɔdi nɔ kɔl am pan kes. Ɛn if i no se na lay a de lay, lɛ i su mi. A rɛdi fɔ west mɔni pan am. If i nɔ tif, wi go fɛt am go fa. MLT, if yu no se wetin a de tɔk na lay, su mi. Su mi. Lɛ a disgres yu globally. Bifo a tɔk, a no se a dɔn mas. A no wetin a ol. If yu na man lɛk mi, yu no se di bɔl dɛn we yu gɛt, we yu de put insay drɔz, na FIFA standard bɔl dɛn. Na fɔ su mi. Wi de fɛt am te di dunia dɔn. Una nɔ at fɔ dil wit. Na una dɔn kam, una dɔn distrɔy wi kɔntri. Una tayp dɛn, una nɔ ivin sɔpoz fɔ de. Nɔto majik we Rwanda de divɛlɔp. Nɔto majik we mek Ghana de ɛksɛl. Nɔto majik we mek Singapore, Malaysia dɛn de go bifo. Nɔto majik we mek Barbados dɛn de bɛtɛ. Nɔto majik. Nɔto majik. Di wan dɛn we dɛn put bifo, bɔt luk da uman. How many days i tek as Prime Minister na England? I luk at di tin, i luk at di tin, she resigned. I se, "A bin fil se a go ebul, bɔt a nɔ go ebul dis." Bɔt una no se una nɔ ebul. Una nɔ de rizyn o. Una de pwɛl wi pikin dɛn bak. Una de pwɛl wi pikin dɛn bak. Bikɔs una de slip slip wit dɛn pikin ya so, una de du foursome, fivesome, sevensome, ninesome, una de du mathematics pan dɛn prayvet pat dɛn. Usman go go tek dɛn naw? Usman go go tek dɛn? We sɔm ɔf una, una gbola dɛn big pas mata pɛnsil. Ɛn una gɛt una famili dɛn. Una de go distrɔy ɔda pipul pikin dɛn. We una dɔn distrɔy dɛn bikɔs ɔf pɔvati, bikɔs dɛn nid mɔni. Una dɔn damej dɛn psychologically. Dɛn nɔ go ɛva bi wɛl egen. If dɛn mared na dɛn marital om, dɛn nɔ go ɛva liv a peaceful married life, bikɔs da gilt go de wit dɛn, da trauma go de wit dɛn. Ɛvri tɛm we dɛn wan slip wit dɛn ɔzban, di nightmare, di flashback go de mit dɛn so. Dɛn go de si dɛn ɔzban dɛn lɛk mɔnsta. Dɛn go de kray in dɛn slip. We dɛn de slip na so dɛn de kray, dɛn go de kray so. Dɛn go de gɛt constant nightmare dɛn, we di nightmare nɔ de il ɔp. Una de distrɔy. To distrɔy a kɔntri, nɔ tagɛt di bɔy pikin dɛn. Tagɛt di gal pikin dɛn. As soon as yu damej wan gal pikin, yu dɔn damej di ol kɔntri. I vɛri simpul. We yu ɛmpawa wan gal pikin, yu dɔn ɛmpawa di ol kɔntri. Bɔt President Bio publicly de promot free quality education, psychologically and health-wise. Dɛn gal pikin ya have been destroyed by the very fucking ministers dɛn we dis man ya go apɔynt. Idiotic directors. Dɛn ɔl fɔ de jel, including President Bio. If I was the Anti-Corruption Commissioner, I swear to God, I de arɛst President Bio. I swear to God bak, to mi mama in grev, to mi pikin, to di Al-Quran. A swɛ bak. A nɔ de put padi bɔs biznɛs. Nɔ. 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 A de wok na wit man kɔntri. Dɛn no mi. Dɛn no mi. If yu no se yu fɔ ɛnta yanda, yu sɔpoz fɔ gɛt pamishɔn. If a si yu, lɛk nɔto mi kɔnsan. A de drɔ yu kɔmɔt de. A se nɔto de yu fɔ go. Luk di notis. Dis wan. Bikɔs we yu straightforward in yu layf, no rɔbish nɔ go de apin. A nɔ maynd lɛ a it mi gari ɛn satisfay se we a day, at least if Gɔd de pɔnish mi, let the punishment be minimal. Ɔ sɔmtɛm i go luk at mi gudnɛs, i se, "Okay, I forgive this one." Bɔt una de du am deliberately. Na dan de nɔmɔ a gɛt fɔ una. So Fatima Bio, stay off ya. Da 500 milyɔn de we yu aks kabinɛt ministas dɛn fɔ pe, I swear to God, a dɔn sɛt mi yay dɛn. Within the same cabinet. Within the same cabinet, na ministas dɛn de kongosa to mi. So, ɛniwan we mistek pe da mɔni, I swear to God, di dombolo we a go kɔz. Wetin? Eya. Anyway, lɛ a go. Na dan de nɔmɔ a kam fɔ. Te te wi mit egen. Na mi, Dr. John Idris Lahaya Fambulde. Una baybay.